peb yuav tuaj mus ev taub na, peb caij tsheb tuaj mus ev taub tab sis mas kev phem kawg li os. Kev mas phem phem kawg li na. Tuaj pem Moos no ces kuv coj kuv pab ntxhais no tuaj mus ev taub na. Nej puas lom zem os? Coj pab no tuaj mus ev taub na, ib pliag mam li thaij ev taub nej saib os. Seb cov ntxhais no los nyob nram nroog xwb, seb muaj zog los seb yuav tsis muaj, pab tub pab ntxhais no na. Ces peb tuaj txog kev mus ntawm teb lawm os, ces peb ntes tsheb ces pab tub pab ntxhais ev kawm zom zaws peb yuav mus ev taub na. Yuav mus nraum teb os, mus txog nraum teb seb taub ntau npaum cas na. Pab no ces nyob nram nroog xwb ces tsis pom teb li ces coj tuaj saib dab laug lawm ces coj tuaj ev taub lawm. Hais tias dab laug lawv cog tau taub txi txi li no ces tuaj ev taub na. Coj pab no tuaj ev taub na. No ces yog tuaj rau sab kev tuaj puag tim Nab Lam Kaus Hais no. Txoj kev no ces yog txoj kev pem tshwm puag nram Thoj Vias thiab na, Thoj Vias Thoj Thoo nrad thiab na. Tab txoj no yog txoj tsheb tsis tshua tuaj mus pes tsawg txoj no. Li no xwb os, ib pliag mus txog nraum teb ces kuv mam li thaij rau nej saib na. Peb tuaj puag tim no tuaj ntag na. Peb nce roob no rau saud ntag na, tib co muaj zog xwb na, ev kawm dwb daws ho lom zem xauv npo li no xwb tiag. Lub neej nyob pem toj siab mus ua liaj ua teb na. Tuaj dwb daws rau puag pem teb no na. Lub neej nyob pem toj siab ces tsuas yog tuaj liaj ua teb no xwb os. Tuaj nrhiav noj nrhiav haus hauv daim liaj daim teb no xwb na. Kuv saib saib kuv txog txog siav na. Cov qhov qhaus no ntau li no na. Thiab lawv tseem teb nplej pawg lug li no thiab. Nyob tau kho siab zim xwb os, pem toj siab no na. Qhov qhaus mas ntug kawg li os. Ntug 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 ntug, tawm zawm zaws, liab ploog ploog ntawm npoo av no xwb na. Peb Hmoob lub neej nyob toj siab os. Cov laus mas nquag tshaj plaws li os cov laus na. Puas sab os? Nej xav tias nej ev puas tau taub mus tsev a? Tsis paub li, ntog toj xwb na pab no na. Kuv hais tub tias nws noj ib lub nws ev ib lub xwb na. Yuav mus de taub na, mus li no zom zaws rau hauv ces yuav mus de taub hauv. Sab sab li no tsis xav mus ev taub hauv ncej toj los li thiab. Cov no yog quav ntsuas, quav ntsuas zoo zoo kawg li thiab os. Txog ntawm teb taub na, cov ntxhais twb de tau taub pawg lug hauv kawm lawm os. De lub ntxiv ev peb lub thiaj li. No, taub txi pawg lug no xwb os. Taub txi pawg lug no tom qab cas. No ces yog taub puag pem toj siab na. Txi pawg lug tom qab cas tiam sis tsis tau daj zoo yom. Ib lub loj loj es daj daj nyob puag saud. Taub txi pawg lug xwb os. Nplej yuav tom kuv pab ntxhais. Hiab tom. Kuv tsis paub. Xav luag dag os yog. Xav luag nej dag. Taub nyob siab siab ces peb tab tom tshwm taub, tej lub taub loj loj. Loj tiag tiag li lub taub no na. Ib lub ob lub xwb ces puv kawm li os. Loj tiag tiag li no mas, ub, loj tiag tiag li. Ub, lub taub no lwj tau nws ntog toj los. Tsw phem los kuj muab ntov puag hov. Nkawd tes. Ua tej ntshai ntshai. Hnav koj. Ev mas. Cov zoo li lub no, lub no. Cov no yog nws tsis raug tshav ntuj, taub loj li loj xwb os. Yog nws raug tshav ntuj mas daj heev. Koj thaij ntawd. Es taub zom zaws nce rov qab na, ib leeg tau ib kawm taub lawm os. Peb lub no xwb ces puv kawm na, kuv ces ev tau peb lub xwb os. Teb chaws no lawv ua teb ntau tiag tiag. Cog taub cog rau ntawm tej hauv paus xyoob no xwb taub txi kawg li na. Na, peb de lawm ib leeg ib kawm taub no ces peb yuav mus tsev lawm os. Nyias yuav ev nyias kawm dwb dwb daws daws mus lawm. Ib leeg ib kawm no lawm. Ces hnyav kawg kiag li thiab no, ib qho kuv haus tso tis nyab. Qho kuv haus. Na, peb los zawm zaws ib leeg ib kawm li no lawm os. Nej ev taub puas sab na cov me nyuam? Sab kawg los. Lawv niam coj lawv tuaj ev taub ces lawv sab kawg kiag li no na. Kav liam, ntev ntev tuaj ev ib zaug xwb. Yog coj tuaj saib dab laug lawm ces coj tuaj ev taub. Kuj yog cov me nyuam no kuj yog keej kawg thiab na, vim rau qhov tias lawv hlob luaj no lawv yeej tsis tau tuaj tej teb phem phem no thiab tsis tau tuaj ev taub dua li os. Thawj thawj zaug coj lawv tuaj ev taub xwb kuj yog hais tias lawv nyob nram nroog xwb los lawv kuj muaj zog kawg thiab. Lawv yeej ev tau taub yam li tej nyob pem tej toj siab no thiab na. Ev taub zom zaws los txog tsheb, pab no twb txog tsheb txo taub zom zaws rau ntawm no. Yog sab kawg kiag li thiab. Tau taub ntau kawg yom. Puas sab os? Nej, puas deb? Kuj tsis deb thiab yom. Sab tsis heev thiab puas yog? Los sab heev. Tsis tshua sab mus thaum pais lawm. Peb pab no ces los txog no na, ces tseem tos lawv ob peb leeg tseem los txog puag saum no. Ob tug nyob nram nrad tuaj xwb na, tiam sis kuj muaj zog ev taub kawg thiab na. Pab ntxhais pab tub no na. Pab no tseem ev los txog pem no. Tag peb peb tug pem no xwb peb ne. Peb cov neeg tshuav peb tug no xwb peb ne. Tseem tshuav thiab los? Tshuav leej twg? Puas hnyav? Tsis hnyav los? Npau npau xwb yom no yom. Leej twg xav noj taub ces tuaj pem no na, peb coj nej tuaj ev taub dawb xwb os. Tab sis mas deb tsawv thiab na. Tus kiag saum no ces peb tau ib tsheb taub os. Tau ib tsheb taub no na. Tej laib taub los tsheb tas ces peb mus tsev lawm os. Tsev kiag. Ntawm no ces yog ntawm lawv lub zos Nab Lam Kaus Hais na, zos Nab Lam Kaus Hais ntsia ntsoov pem rau mus tim Hmoob Hoob. Ces tuaj ev taub dev dev puag tim no na. Kev mas phem tshaj plaws li na, tim Nab Lam Kaus Hais no. Sawv leej twg muaj hluas nkauj hluas nraug nyob tim Nab Lam Kaus Hais no ces kev phem npaum li no na. Ua oo ces nyob rau puag tim ob lub roob laug los sib twb ntsuab ntsuab puag tim os. Los txog kiag tsev, txog kiag tsev ces cov ntxhais tsaws taub cia os. Lwm zaus ces peb mam li mus dua xwb na. Puag taub tseem nyaj lub dig los txog tod. Nyias rov qab ev nyias kawm zaws los cia. Li no xwb os, lwm zaus peb mam li mus ev taub dua na, sib ntsib dua.